Salam tabi basa semua. Tu pengerembai berita ti pemadu baru. Begulai ngaku Maya Suji, kita terus ke isi berita. You touch one, you touch all. Abang Johari. Jematan Batang Lupa kedua disadang tembuk suku ketiga 2024. Hari Malaysia dipancar lanjur nengah televisyen Facebook. Gabungan Parti Sarawak GPS tetap keran nyaga kompeni ianya hari dikacau tau ke diseruga. Pihak mega GPS ngembuan pelasa You Touch One, You Touch All. Anggota Timbari Parti Sarawak Bersatu PSB di Pedak Setipa anggota pengawal penyerakup rakyat Sarawak. Sebelum tu PSB tahu ke lebih dikelala ngau nama Parti Rakyat Bersatu UPP. Begulai sama menumbuh ke perintah kemerah GPS tang ngambil pemutus dekat pansut beserta berjalai ke diri. Kepala Menteri Dato' Petinggi Abang Johari Tun Openg dalam surat berita ia sehari itu madah berpelasar ke aktiviti pemadu baru PSB ngayan ke bukti tentang partinya nak minat dekat bekerjasama ngau diatu dalam cara dekat ngelaban GPS ngau penama kaban politik hari Raban nak puas hati. Pengudah pengawal berpilihan negeri 2011, SUPP napi krisis ketua magai partinya tingujung ke SUPP Pambar nyadi dua blok penyukung. Ketua Megai BN udahnya mutus ke sentang penangguh dalam SUPP mesti diputarkan ngau cara halus. Pihak terbisik penyarut dalam parti keteganya Ukai Pelasar BN Negeri dekat ngacau penangguh dalam parti komponen. Presiden PSB Datuk Seri Wong Sungkoh ngau raban ia diketuku SUPP tang ia tetap ditahan dalam perintah laban cara ia jadi ketua dekat aspek inklusif ngau penyerakup komuniti Cina pengamerintah. Ia siti respon ngagai penerang ti dipansut ke Sungkoh Timadaka sentang penumbuh PSB ianya datai hari kaban ya tidak ketukar hari Parti Rakyat Sarawak Bersatu SUPP ukai hari sidak tindak puas hati. Penerangnya Kosungko disebut Kepala Menteri Lebuh Bercakup Maya Konvensyen Khas Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Zon Utara di Miri Maya 5 September 4 lama. Tajak nak nyebut ngau cara spesifik Tang Abang Johari Madah Sunkoh di Pedak Terang berjakuk sentang PSB. Sangka ia megak nusoi Abang Johari megak bisi ngau pengawak ngagak cap baru UPP ngagai PSB maya 8 Disember 2017 ke lebuh ianya akhirnya disapit Kepala Menteri. Penumbuh perintah BN Plus UPP mainnya ianya engau pengandal kedua parti ulih bekerjasama ungkup pemain peranak Cina. Kita sekolah Sendro ni dekat ini kehausan projek seperti yang sedia kala di sekolah lain. Tetapi dalam masa singkat, mana tak singkat, belum sampai 10 tahun, dua penggal pun belum habis, Datuk. Banyak sudah projek yang kita dapat. Contohnya, Astaka. Dulu uzur, bukan lagi zaman 2000 memiliki astaka tersebut. Ahli yang berhormat, Datuk Haji Len Talib bin Talib Saleh, yang sangat prihatin akan kemudahan asas di sekolah. Dewan di sekolah ini sangat penting untuk pihak sekolah membuat kerja sukan ataupun perhimpunan di dewan ini. Reaksinya diterima Ari Peranak ti Megak Kabang Gerempu Apa Indai, anggota pengajar PIBG Sekolah Primary, Sekolah St. Andrew Sarikai, sepengudah sebuah Dewan Maya Guna di sekolahnya Tembuk Maya bulan Ogos tahun tu. Menteri Muda Pengawal Melian Negeri, Pengatur Tanah Ngau Rampak Menua, Datuk Len Talif Saleh, madah berengkah bulan November tahun sitik nyin kemari. Projek Transformation Menua Pesisir RTP di sekolahnya berguna ke ungkus RM400,000. Ia temegak Kabang Kunsi Negeri Aduan Kuala Rajang, nambah projek RTP di kandang dunia, bakal ngemana ketika sengau-ngagak perengkah guna sekolah menua, pesisirnya ianya bekerjasama tinggal perintah negeri bergulai dengan ketuai di Rengat Pelasar. Dengan caranya pengawal meliannya dekat madam ke status sekolah repuk di Sarawak, dekat lebih jampat serta ngemeran ke strategi pelajar alaf baru di negerinya. November yang tahun lepas. Jadi sememangnya dewan ini perlu disiapkan dalam masa 4 bulan. Memang dia siap dalam masa 4 bulan oleh kerana PKP dan dia ditangguh sampai kali ini, tapi memang sudah siap lebih awal. Jadi alhamdulillah lah kita melihat seperti yang telah saya katakan tadi dari segi perancangan. Pembangunan di sekolah SK St. Andrew ini dari dulu memang sudah saya terlibat di dalam membangunkan prasarana menerusi peruntukan MRP saya ataupun RTP saya ataupun dari peruntukan dari ahli parlimen kita dan juga dari peruntukan-peruntukan dari yang lain seperti sekolah baru di St. Andrew ini. Kelimpah harinya SK St. Andrew tiba penyau kekira 11 km dari Palan Negeri Sarikai, dia tu ngembuan bilik teknologi penerang ngau communication, astaka serta bangunan kelas baru ti mega digagak nengah program Sistem Pengawal Berumah Industri IBS. Infrastruktur barunya dekat meri pemaik ngagai urung 102 ikut 16 sekolah, nyengkawum 16 sekolah prasekolah dikena berjalan ke aktiviti ngajar serta subjek di luar bilik darjah ngau cara amali. Penusahan pobah di Kanawit Ngau Sibu kemari ukai bak pun dari pengawak ngelilih hai tekat hidro bakun tiang Kut Sarawak Energy SEB ianya ketega gaya hujan bangat ti endak bermusim sertai pasang. Terang SEB nadai pengawak ngelilih hai di kematari HEP Bakun semina pengawak hai anyut generation normal. Operasi ngelilih hai di kematari letung hai HEP Bakun udah berengkah maya 9 Ogos ke udah ngau tembuk maya 22 Ogos. Terjepia pihak ia dekat seruran matau tikas air di letuang ngau kandang ngilik sungai Ninting Hari. Sida megak dekat ngulih ke pemendar dari Komiti Sungai Sarawak ngau Opis Tali Air ngau Parit Sarawak enti semua bisa peminta guna ngelilih air di Kemata. Pengawak ngagak dia tu benung tamak 0.17% angau disadang tembuk nyerumbak suku ketiga tahun 2024. Nyak me pengerembai pemandu baru projek Jematan Batang Lupa kedua ti sebengkah hari PK Second Truck Road Project hari Perintah Sarawak. Kukaban Kunsi Negeri Lingga Simoi Peri projeknya baru ke mata Opis Kerja Raya Sarawaknya menggunakan ungkus lebih 223 juta ringgit dikenang agak jematan ngau jalai sepemanjai 2.15 km. Jematan tinggi pemanjai 870 meternya sebengkah hari jematan kabel pemadu panjai di Sarawak Nakak Kediato. Pengelawan projek ianya 79 hari ngau ia ketega penerit atur nagang pemindah. Kalai pengawak berjalan ke projeknya patut berengkah maya Mac 2020. Merik tumpu pengelikun anggau pengelantang dalam komuniti rakyat di rumah panjai, anggau kampung dilalau ngambil kemeruan ngemerat ke cara berjejaga. Menteri Muda di UPS Kepala Menteri Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra, Datuk John C.K. Tayai, pada tetiap ketuai komuniti JKKK, kampung atau ke rumah panjai, mesti berjalan ke tangkup pengawak, sidak ia yang merati ke penerang, atau ke data peranak bak baruh pegai sidak, kelebih lagi ti nyemak bisik penusahnya di awak ke muntang ke pengawak ngage bantu. Kita yang bisik atur, udahnya lebuh maya utainya jadi kita yang tadi nemu ngatur pendiau rakyat kita pegai kita pun. Jadi kita mesti bersedia, jadi kita mesti atur bak komuniti tau-tau ke bak rakyat kita pegai kita pun. Laban nanti kita nak ngatur kita nak sedia rata-rata tambah air. Terangnya, ngau penumbuh Biro Pengelikun di Rengat Komuniti Pengelikun Rakyat lebih terjamin seraya nyeliah ke penanggul salah nguna dadah ngau syabu. Kuya nambah lagi, workshop polis komuniti udah ditumbuh ke bagi nambah ke kerjasama ti lebih erat berserakup antara komuniti ngicak ke JKKK ti ngembuat tangkup pengawak dindur sidak boleh berjalan ke pengawak ngau lebih beri bekau ke positif. Pengerembai COVID-19. Nadi kes positif diripot ke Saritu di Sarawak. Tu mandang ke penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak meruan 699 kes. Ni ke surat berita JPBNS kluster COVID-19 dibunuh aktif yang kluster alam di Bintulu meruan 8 iti kes. Nangkan kenya ada kes baru ti udah suman lalu dikemendar ke Pulai ari Hospital Saritu. Tumanangka semua penyampau kes positif COVID-19 di Udah Suman lalu dikemendar ke Pulai Nakak ke Saritu meruan 676 ikut. Urung 12 ikut lagi diperubat bawat isolation hospital, 7 kes benung diperubat di Hospital Bintulu, 4 di Hospital Besar Sarawak, ngau sikut lagi di Hospital Miri. Mensia mayuh ketebal agi peranak Sibu dipinta meda pengawa nyambut Hari Malaysia dipancarka lanjur nengah televisyen enggau beseliah ke diri ari ngelawak Stadium Tertutup Sibu maya 16 September tu. Menteri Komunikasyen enggau Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah madah pengawa tu chukup beguna ungkup pengelikun semua berindik ari pandemik COVID-19 ti apin punas. Program lanjurnya dekat dipancarkan dengan RTM serta Astro Awani nyengkaum TV Sarawak berengkah 8.30 malam. Pengeraminya dekat diguluk Tuai Pemegai Menua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ngau Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin. Bisa datang ngulu pengeraminya Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Bersenutuk ngau cara baru, pengerami dekat digulu urung 500 sikut temuai aja ti dekat diperesa pengerai bak tetiap pintu nur masuk. Kelimpah hari ini ngajak ari Tan Sri Muhyiddin Yassin, ngau Datuk Patinggi Abang Johari, pengerami megak diricahka ngau pengawal nyaim bub khas Hari Malaysia dititih ke program pemerindang serta video. Berebak ngaunya Menteri Utiliti Sarawak ti megak Chairman Begulai Pengeraminya Datuk Sri Stephen Rundi lebuh aum pengarang berita di Sibu tadi madah pengerami tu cukup berguna disambut tajak napi situasi ke bisik pemar. Walaupun kita rasa itu bukan cara biasa kita merayakan sesuatu yang kita anggap besar artinya kepada orang-orang Malaysia. Jadi pada kali ini kita juga tidak terkecuali untuk membangkitkan semangat kemalaysiaan itu, semangat setia kepada negara. Semua lapisan masyarakat, semua berbilang kaum masyarakat menentukan betapa kita menghargai pembentukan Malaysia ini membawa kesejahteraan kepada Sabah, Sarawak dan juga rakan-rakan di seluruh Malaysia. Nya ajak hari aku Mara Suji, terus ke pengerindu kita mendak berita hari kami ba TVS. Terima kasih semua.